Bayangkan sebuah negeri yang tidak kita temukan dalam buku sejarah. Bayangkan sebuah kerajaan yang tidak meninggalkan istana megah, tidak membangun benteng kokoh, dan tidak tercatat dalam naskah kekuasaan kerajaan manapun. Tapi ia pernah hidup, ia pernah bernapas, ia pernah berjaya. Sunda Sambawa, nama yang nyaris terkubur oleh waktu. Tapi bagi mereka yang masih mau mendengarkan bisikan bumi, bagi mereka yang mau berjalan tanpa peta sejarah resmi, Sunda Sumbawa bukan sekedar legenda. Ia adalah warisan roh. Ia adalah kerajaan jiwa. Dulu, di balik hutan lebat, Gunung Gelis, dan Lembah Sumedang, sebuah komunitas hidup dalam keselarasan yang tak tergambarkan oleh bahasa modern. Mereka tak berniat menaklukkan, tak tergiur kejayaan. Mereka hanya ingin menjaga hutan, menjaga tanah, menjaga adat, dan menjaga ruh nenek moyangnya. Tanah bagi mereka bukan aset. Ia adalah ibu. Ia disiram bukan dengan keringat penguasa, tapi dengan doa dan syair tua yang terus dikidungkan setiap musim berganti. Tak ada istana batu di Sunda Sambawa. Yang ada hanya saung-saung kayu, beratap ijuk, tapi beratapkan langit kesetiaan yang jauh lebih agung. Mereka tahu kekuasaan bisa ditumbangkan, tapi nilai hidup tidak bisa dibunuh. Itulah sebabnya Sunda Sambawa memilih jalan yang sunyi, membangun bukan gedung, tapi dia membangun kesadaran. Mereka tidak menulis sejarah, mereka menjadi sejarah itu tersendiri. Dalam sejarah lain, seorang raja dihormati karena takhtanya. Di Sunda Sumbawa, pemimpin dikenal bukan karena kedudukannya, tapi karena ketulusannya. Mereka disebut Ki Lemah Gede, bukan karena mereka menguasai wilayah, tapi karena mereka memahami hidup. Mereka tidak berdiri di atas podium. Mereka duduk bersila di bawah pohon. Mereka tidak mengangkat pedang. Mereka mengangkat nilai. Tidak ada lambang negara, tapi setiap petani tahu arah pulang hatinya. Sunda Sambawa bukan kerajaan bagi mata, tapi ia adalah kerajaan bagi rasa. Ketika kerajaan-kerajaan lain membangun pertahanan dengan batu dan besi, Sunda Sambawa membangun bentengnya dengan doa. Doa yang dilantunkan bukan sekedar kata, tapi kesatuan antara manusia dan alam. Mereka percaya bahwa jika hati manusia terjaga, maka langit pun akan meneduhkan. Jika adat dijaga, maka bumi akan memberi makan dengan setia. Dan karena itu, mereka tidak takut. Tak takut dilupakan, tak takut dilindas oleh zaman. Karena yang mereka bangun bukanlah kejayaan yang bersinar, tapi kekuatan yang berakar jauh ke dalam tanah leluhur. Tapi angin sejarah berubah. Islam datang membawa semangat baru. Cirebon meluaskan pengaruhnya.
Belanda membuka jalan dagang ke Hulu Priangan. Sunda Sambawa perlahan kehilangan tanahnya. Tapi yang lebih menyakitkan, mereka kehilangan pengakuan. Tidak tercatat dalam dokumen Belanda, tidak disebut dalam sejarah formal. Hilang, bukan karena kalah perang, tapi karena memilih tidak ikut dalam sebuah pertarungan. Tapi meski tanah mereka dirampas, mereka tahu satu hal, bahwa adat tidak bisa dibunuh. Dan karena itulah mereka bertahan dalam bentuk yang lain. Tidak lagi kerajaan seperti dulu, tapi hidup sebagai napas masyarakat. Dalam bahasa yang kita ucapkan, dalam tarian yang kita pentaskan, dalam makanan yang kita sajikan, dalam tutur lemah lembut yang diwariskan para ibu kita. Sunda Sambawa masih hidup. Kita mungkin tak melihat istananya, tapi kita hidup di dalam jiwanya. Hari ini, sejarah meminta kita untuk jujur, bukan hanya pada apa yang ditulis, tapi pada apa yang dirasakan. Sunda Sambawa bukanlah dongeng. Ia adalah bagian dari kita yang terlupakan. Dan mungkin ini saatnya kita berhenti mencari istananya dan mulai membangun kembali semangatnya dalam diri kita. Karena kalau bukan kita, siapa lagi yang akan menyebut namanya kembali? Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Terima kasih.